Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin ve iyyakum. Berî ve deme me behs dikir çawa Müslüman yanî şon de vegeriyane. Hemî Kurd û Ereb û Faris hemî. Û Allah subhanahu ve teala çi milletî nagewrîne hetanî ew millet axe bigewrîne. İnna Allah la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi enfusihim. Xe bigorîne. Û ji elame serkeftinî ev taîfî mensûr yan ji elamê serkeftinî vê taîfe تدعو المسلمين جميعا إلى الجهاد في سبيل الله. طبعا جماعتي ما ترس كرني دلي خلكة عرب وكرد جهاد نا جهادي راست هيا ونا خلص نابه والله جهادي راست حتى رجع قيامته. نه بس جهادي شر كرنا هيا جهاد النفس هيا جهاد زمان هيا جهادي بينوس هيا جهاد دعوة هيا نا افشي افشي نفخ جهاده فلازم الانسان وجهاداشي بك وهو واجب على كل مسلم حسب طاقته واستطاعته. واجبة لسر كسي مسلمان حسب چه حيلتي وي هيا چه هيزي وي هيا ودكاربونا وي استطاعتي وي. ويكون الجهاد بما يلي والجهاد واتشتاد به. يك الجهاد باللسان جهاد بزمان وبينوز يعني علم. الوان فقرنا شبهات الوان فقرنا دعوة. افشنو في الجهاد يا باشا افشنو في الجهاد باشا. بدعوة المسلمين وغيرهم إلى التمسك بالإسلام والسنة، بالإسلام الصحيح والتوحيد الخالي من الشرك الذي انتشر في كثير من البلاد الإسلامية. جهاد زمان وبينوس دعوة مسلمان بكي وخنجي وانشي ورن بسري إسلام بستسلم من جاء الله را. ورن سري توحيد وشر الشرك وبدعة بكن. وإني بلاتي مسلمان ده بلا بوي. أفا يعني أفا جعل من الطائفة المنصورة. فأو أجر أو تشتا تذهب بظنبة تسر ري طائفة المنصورة تسر ري سلفي. باور بك چونکی مری مبتدع بدعت بنا بدعت بنا كيف خوش تبع بس سنة بنا ضغط بلند بها. اي والله اگر خدا تن آت ذکراندن دلی وانا تنگ دبه. سنة تن آت ذکراندن قبول ناکن لازم بدعتي خا يجني وينن. والذي أخبره عنه الرسول صلى الله عليه وسلم بأنه سيقع بين المسلمين فقال لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين وحتى تعبد قبائل من أمتي الأوثان أو تعبد قبائل من أمتي الأوثان. پیغمبر صلى الله عليه وسلم قلت يعني سر خبره انه ني مسلمان ده كافستا تشيبه يعني قيامات رانا حطاني قبيلة قبيلة أمتي من بشك هيا بمشركين داره. فعلا أنا تغز بينا أنا خلق خواكي مشركين خات تقلدن المشركين على أساس بيشكتنا على أساس تطورا ببين أن سوا تقليدي كريستيانو ده كما يعني ببين جواز تقليدي فلان كافري ومشركي ده كما ودي هيا هيا لتنا ها ونادي بين نيف ولاتا هذا نابين ولاتي كردا وعربا وندي بين جوا تقليدي مشركين دكن أري أز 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 لني فون دعيش هما تقليدي وانا كريا أز ناتم فدرا ونتشي دركتي جي ماليخا اجبوتي خبو قرني عرض عرض خدايا الأرض لله يا حبيبي. آخ آخ خدايا لا خلقيا حكم الله حميدة راتنا قدرت آزادی لأولی خدا و درب مینه. Ha tu Kurdistan şerî te dikin. Li welatê Ereba şerî te dikin. Ê çi bikî? Taxût ji me aslan van we taxûta kirine ye. Ev kesana. Ê wellahî. Van Kurdistan parçe kir. Van welat firoşt. Ji bo tu şermezar bibî hey Kurdo. Ji bo tu bê welat bimînî û bûnî bê oleşî. Xastan cemaetê me yê Rojava. Çiqas xelk ji olê xwe derketiye. Ha? Tabii ev jî kerbûnê ji wan a. Fikrê wan in ke Kurdistan azad bikine. Ê serokê te yê mulhîdî şiyûî nikaribû. Taban ewa hat ji bo xelk ji ol derxîne. Fe elmû ez nahezim behsê wa bikim haliye. Bes cîhad tiştekî gelkî pêwîst e û giring e. Tu cîhadî nefsî xwe bikî, şerî nefsî xwe bikî. Nere dûrî xerabî yanî li dûr. Dor wê yanî. Ne dûrî. Nere li dûrî xerabî. Dor dor xerabî de nemeşe. Nelife. Dûr keve. Dûrî wê here. Dûrî mesiye here. Dûrî şirk here. Eva cîhad e ne cîhad e, cîhad e. Şerî wan bike şerî te dikinî bi ziman. Dawa bike taban. Dawayê çi? Dawayê tewhîd. Qul hâzihi sebîlî ed'û ilallah ala besîrah ana ve men ettebe'anî. Xalas ev e. Birayê gotî xuyankirina besîra, ilm, naskirin, zanistî. Ne ecbarî wekî dibêjinî. فصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وحتى تعبد وحتى تعبد قبائل من أمتي الأوثان. وفعلا يعني تدبينية خلق فعلا عبادتي قبرا دكنا والله صدق النبي عليه الصلاة والسلام. عبادتي وثنا دكن لنوكن فعلا. دست بيكن عبادتي وثنا بكن. صنم بكن. خلكا بكن. ياك عبادتي عيسى دكا. شو فرق ويا هي فرق ياك عبادتي قبرك دكا. وثنا يا نوثنا وثنا. وبلقاه دليل بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. قلت لنا قلت قبر شو وثنا؟ الصوفي حمي. إلا ما رحم ربي عبادتي قبر دكن. وثن وثن وثن. وخكرة في حديثة. بيغمبر قلت قبري من آه اللهم يا الله قبري من تربي من نك وثن ورا عبادة كرن. إيه ون عبادة دكنا؟ قبري ود نو عبادة دكنا. يا ريت بس قبري بيغمبر. تربق وقبرك هيا عبادات بيدكنا سردكنا. نسأل الله العفو والعافية. فتشتي ددو ما قلت جهادي زمان وبينوس وتشتي دديا جهاد المال برا. تبرا صدقة نادي زكاة آلي كارية خلكة أفا حمي جهاده. تشبري خدر تخيني يد بيها. ويكون بالإنفاق على نشر الإسلام وطبع الكتب الداعية إليه على وجه الصحيح. برا دكوري بدي خلكي إيه طلاب علم بيش كفن حافظ قرآن بكن في توحيد بن دكاري تكسجة ببيني بيجي فلان كس حفظ قرآن بك أف هرمها هاقص اشترى فلان كس هر زانكوي إسلامي جامعة إسلامية شو لازم تايا على دولة مندي طبعا. هر ناخذ تج آخرات خربكي ناخذ خدش تحزبك ناخذ صدقة جارية اشتراها بشي تبمري. پیغمبر عليه الصلاة والسلام جاء إذا مات ابن آدم هكر كري آدم مر أزوتا ها؟ إذا مات ابن آدم انقطع عمله من الدنيا إلا من الثلاث. انقطع عمله إلا من ثلاث عفوا. خلاص عملي يخد بقى. تنسيت تشتقط نوبة. قبر يعبد؟ لا. شيخ يطير؟ لا. چه دمينا بشتي تبمري؟ ياك جوانا صدقة جارية. علم ينتفع به. ولد صالح يدعو له. بس انتهى الأمر. ولد صالح يدعو له. كوريك صالح باش صار دعابك. كوريتا تنة؟ كوريتا فاسدة ممكن. علم علمي تنة. ممكن تنكري بعلمي فيربي باشا. Hüccetê te nema, heger perê te heye, tu dikarî alekariya tulab ilm bikî, xasa nêv milletî Kurd bi taybet. Çiqas alîkarî lazim e tulab ilme? Gelek. Çitirî tirûnî destekê têkî ser destekê û nigekê têkî ser nigekê. Here xelk gelek tulab ilm hene. Wan bişînin bila fêr bin. Sadaqa cariye wallahi heta rojê qiyamet te ser bimîne. Wî bişîne cêge fêrî tewhîd be ne wî bişînî şirk û û seyiat cariye ha. Hala tu wî bişînî tu devilî badalî tu wî bişînî cennete tu wî bişînî cehennime û sadaqa şî namîne ji te ranî. Ava seyiat cariye. Nesal el-afiye wallahi. Ji bo wela muhim e em zanibin em zarî xwe dişîne ku dere ya. Baş e. نسأل العفو والعافية. وطبع الكتب الداعية الصحيحة على وجه الصحيح يعني دكوري آلك آلك كوري مكتبة بكي يجبونا كتابي سنة يعني كتابي أهل السنة درخينا يعني Ez bo bela bikin yanî û para jî dikarî bela bikî ji xelkî mihtac eva cihad e hemî cihad e eva. Ey taban dikarî para bidî sîwiya xelke ê alîkarî dixwazin eva hemî cihad e. Kesî zeîf ji muslimîna ji bo bisekinin bihêz bimînin. Ne çêtirî keseke nasranî qafî xwe çar parçeye were malbateke kamil ji misliman bike mesîhî. Niha Libnan de çiqas xelk hene kurd in bûnî mesîhî ye. Çima? Ha? Feqîr in pere tune. Wan pera dikirin. Zanin dînî wan ne rast e. Mesîhî para xelke xelke dikirin para. Erê walla. Zan kes bawer nake. Yani ne makul e ilahek min re min ibadetê wî bikin. Baş e. Yani alekariya mucahidîna bikin, pê çek bikirin, heger rast hebin. û çi çî li wan lazim be ji xwarin û vexwarin û cil. Tama ev gotina xelkê ditirsîne, î nexweşî dilê wan da. Se cihadun nefs. Şerkirinî nefsê xwe. ويكون بالقتال والاشتراك في المعارك لنصرة الإسلام طبعا معركة الشر أبا الشر شر شركرني نفسي خ نفسي خ بشكيني Ji bo serkeftinê Îslam, ji bo nîfaq derkevî. وتكون كلمة الله هي العليا وجبو قلتني الله سبحانه وتعالى هرتم برز طبعا الجهاد في سبيل الله دبا وجهاد النفس شي دبا بدره أو أزناي جهاد النفس دكم دعوة دكم طبعا جهاد النفس خدكم حزكم وشي وانا بن Ji bo çi? İ'la kelimatullahi celle fi ula. Bila gotinî Allah her tim berz berz e bes em berz bikin. Em em. Em pês ve serkeftine herin. Serkeftin serkeftine. Te qebûl dikî kes xebera ji dayikê te re bêje taban na. Hez dikî her tim berz û bilind bin taban. Ê baş e Xwedayê min ewlatir e û muhimtir e. Ez navî tim berz û bilind bikim û tazîm bikim. Çimkî ez ji Allah hez dikim. Allah el me'luh tê îbadet kirin. Em dibêjin bi zimanê Kurdî Xuda, Xuda yanî el-Rabb. Ellezî yurabbî cemî mexluqatî bi ni'emî. Evaya Xuda yanî Xudî, me Xudî dike. Taban me Xudî dike. Kî canî me îdare dike, kî rihî me dide me. Xuda yanî eva me Xudî dike. Eva gotinî rast e. Kes eksê wana nebêje. La yesih. Li cem Ebu Xettab. Na bi zimanê Kurdî çi la yesih? Rast ne rast e. وكلمة الذين كفروا هي السفلى وقد أشار الرسول صلى الله عليه وسلم إلى هذه الأنواع فقال جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم بحث چتك أبا نافخ جهاد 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 دعوة مناظرة محاورة فيديو داخني بدعة فقرني أهل الشرك الفقرني أبا حمي جهاده أبا حديث أبو بكر رضي الله تعالى عنه هكذا الشاشم. Cîhadî muşrikîne bikin bi perê xwe û bi nefsê xwe û bi zimanê xwe. Nikarî para ha nikarî bi nefs ê ziman. Dawa jî nikarî bikî, nikarî bîdî vîdyoya bela bikî nêv xelkê de dikarî. Nikarî du şora fêr bî veder du gotina bela kî nêv xelkê de. Taban dikarî. Te ev e. Ev e. Dawa haliye na şer şer fikr e. Şer ne şerê dest e. Na ne. Dijmin zane çawa were têkeverê Müslümana da. Şer şerî fikr e. Fikrî xwe baş bike, eqîdî xwe rast bike. Hmm. Eva ya mesela. Fam kir. Feeva. Bes el me mehrûm kirin heta eva. Ilmî me ji me standin. Tewhîdî me ji me kişandin. Nehiştin em fêr bin, nehiştin em bielmin, nehiştin em pêşkevin. Tağut û sarûk û xerabî fahişî ji me re kirin. Me ne bes Kurd. Ereb jî. Ereb bin zindanê tağutî xwe dane. Çima? Hubbu dunya wa kerahetul mewt. Hez kirin dinya û hez nekirin mirin. Çawa çawa te kes serkeftin bibiye û tu kesekî şermezarî li zulle dayî. Eyu nasrun hada? Çi ya bi serkeftina? Subhane Rabbi. طيب وحكم الجهاد في سبيل الله على أنواع وجهاد في سبيل الله لبراي الله لنجبونا الله سبحانه وتعالى نوع نوع بش بشة يك فرض عين فرض عين چیە؟ يعني سەر هەر یەکی وەکی نوێژ فرض عینە نوێژی فرض نوێژی جەنازە فرض کفایە ئەز وارە شەرح دکم شرۆڤە ji bo فام بکن چیە فرض عین و فرض کفایە فرض عین لەسەر هەر کەسی ئاتی نویساندنە وەکی نوێژی پێنج نوێژ هەر کەس فرض عینە لەسەر وی فرض کفایە وەکی نوێژی جەنازە هەگەر هندک خەلک چوون هندک نەچوون مشکلەتنە بەس هەگەر کەس نەچوو حەمی گوناهبارم یعنی ذنوب سەر وان هەیە تۆزەک خەلک هندک خەلک چووە سەر نوێژی جنازە و تۆزەک نەچوو هندک نەچوو لا بس ئەوە فرض كفاية كافية هذا باشا. فهذا فرض عين ويكون ضد العدو المهاجم لبعض البلاد المسلمين بدلا في فلسطين آنية التي اغتصبها اليهود المجرمين. وبحث فلسطين ديكا بس توري أف واقعي أمتدا حمي فلسطين. ولاتي كردا ولاتي عربة حمي بوي فلسطين. حمي. كردستان بوي بينج پارچەیە باجاری عربا بوونی 22 پارچەیە حەمی بووی فلسطینە یەهود گشتنی هەر دەرەیە و سەری وان هاتی ششتنە بەری سەد ساڵی ji فکری بەعثی و اشتراکی حتی نەکە چقاس عەرەب هەنە فکری بەعثی سەری وان دەهاتە چاندن چقاس کوردی me هەنە فکری شیوعی سەری وان دەهاتە چاندن مەکە ئەغ ساروکا کرە سەر کوردا حالیەن ئە کوردیشتی شوندا vegerin و ببنە شیوعی و کۆمۆنیستی کێ فەرەنسا و بلغاریا و ئینگلیزا ji bo kurda şonda vegerînin ne welat û ne ol bimînin ولا هم يحزنون. عرب شو ولو عرب شو ولاتي وان parça bû fikrî wan azad in yani wila heqîqet fikrî wan azad in هو زنداني خريطة سايس بيكو دانا. حقيقة حمي فلسطين حاليا. ولات مسلمان حمي بوي فلسطين. چه ولات آزاده چه ولات توحيد وكي خلقت دايا چه ولات يك دكارة فعلا بيجا وكي الله سبحانه وتعالى قوتي. نه ولاتك وي بيجا تاك شاندن. حمي. يهود ما يهود بس فلسطين ده. افتاغوتي سر ما حمي يهودينا. أعوذ بالله منهم. جا مسلمانی کسی دکاربه و نره گناهباره. کسی دکاربه و نره گناهباره. ای کسک نکاره ما طاغوتات تشتغل ديلن يلن بحث مسجد الأقصى ذكا مسجد الأقصى أو شيء آمية أو مسلمان نا عربة نا بيجي والله عربي ونظام الإسلامية أبا. تدي تشاو مجوار نقول. فكري قومية عروبية كتي سريوانا نحمي ها نبيجي والله بابي خطاب سبيكر عنصري ونظام نا نا نا. Tiştek heqî eme kesî erebeke muwehhid wellahî te dike pişiya xwe. Î muwehhidî rast. Kurdeke muwehhid ferq nake nêv keseke da. Nêv kesî birayê xwe î muwehhid. Her çi be merî muwehhid muwehhid e. Teb'en muwehhid nêzîktirî her kesî ye ji min re. Heta heger ne kurd be. El-wela wel-bara ne kurd bûne na bi tewhîdî Allah subhanahu ve teala. Bi olî Allah bi İslam e birayê pêxember e. Ev e. El-wela wel-bara. Na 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 bi Kurdistana wela û bara. Na ne Erebistana wela û bara. Ana hatiye hatî çêkirin nêv xelke da. Ê tewhîd te ne xalis e. Taban Kurd mezlûm e. Ez nabêjim ne mezlûm in. Taban ma van lazim hebe. Ey baş e çima tune be. Her kes ser axê xwe rûştiye. Ez çi ser axê xwe rûm me. Dam kitabê Allah subhanahu wa teala nêv min te de tune ye. Wallahi ev kitaba hekem be nêv min te de were were. Va hudûda rake ez qebûl dikim. Ê hudûda ne çima ez werim têkim bin hukmî farisî yan erebî yan Tişteke waqi dibêjim heta eger ew vîdeo hatî tercumandin siba bes kesek bitercime. Kî hukmî Allah nake em bihawin em e hukmî Allah bikine ser wê axe. Bes ez ji hukmeke ji hukmeke min rakî min têkî hukmeke tağutî na wallah bila ser axê xwe bimînim. Hel tetehakemûne ila Allah? Na. E çima zarim ji bo hukmî hukmî qanûnî î beşerî qewanîn wed'îye qewanîn wed'îye kufr e. Çima zarim hukmî qewanîn wed'î Dixwazî hukmî Allah rake sînora. Rake û binêre heger destê xwe nekire destê te. Rake bes ranabe. Çima hukmê Atatürkî û û Be'sî û îştîrakî û komûnîstî û layiqlî were? Na walla. Ez ser axê xwe bimîm me. Hey Kurdistan welatê min e. Axê me ye. Erê axê Allah subhanahu wa teala. Bes em ser we ne. Kurdistan ne kufristan ne ilhadistan Kurdistan. Ev e qanûn. Nesal el-afiye. Teyib. وطبعا مسجد الأقصى قال كانت بجن أو بيشكني عربة نا نا عربة نا عربة أبا مسلمانة أبا مسلمانة طبعا بتقدر تفكروا طبعا بتخاذن آزاد به أكيد أمن قبولن ظلم وتعدى سروان شي دبه شو ظلم سر تعداد شي سر خلق بس نوكي براستي فلسطيني هرتم سروان ظلم وتعدى شي دبه هرتم Erê Kurd sewan çî bûye pirstî. Bosna çî bûye û Hirsêk û Kosovo û Uygor û Kurd jî û Kurd jî Helepçe rehmî Xweda li ser wan be û le'nî Xweda li ser Saddam be. Emîn. Maalesef îro dibînim xelk hên piştî vî taxûtî digirin Saddam. Ma gava min cin ev kesa kafir e hevalê di wî jî wekî wî yanî î be'sî î hemî wanan e. Şiyûî hemî wanan e. Ilmanî jî ew jî wan e. Te gava yek Be'sî bikufirî, tu mecbûr î şîuî jî bikufirî. Wez zarok ez naxwazim nav wî vedere bêjin vîdeo xera kim. Wekî dibêjin la tezkur esmaahum likey la tunecise mecalisuna. Navê wan î nicis nebêje ji bo rûşkandinî me î pak nicis xera nebe. طيب فرض كفاية إذا قام به بعض المسلمين سقط عن الباقين. هەگەر هندک مسلمان جیهاد کرن ئێمە لەسەر هندک دکەوە لەسەر هندک دکەوە ئەوە فرض كفاية. ويكون في التبليغ ونقل الدعوة الإسلامية إلى سائر البلاد حتى يحكمها الإسلام. ودبا يعني باني خلكا بكن و دعوة بنقل نجي باجارك حتى باجارك حطوني حكمي الله إسلام ادا خستي ببه. بله كسي بروا بسكنة بروي بسكنة. ما هي مثلا بدل إن شاء الله أم جارة جدين بيجينا علامات الفرقة الناجية بإذن الله تعالى. فيربن خبيش خينن علم خاشة وشيرينة. وإن شاء الله أم الله سبحانه وتعالى ما خش بلا. أنا قال لك كتابة شرح بكنا. أم برزق إن شاء الله سبحانه وتعالى إخلاص والمتابعة. شي إخلاص؟ متابعة. دق قانون هاي جمتها دق قاعدة. El-ixlas ji bûna Allah be wel mutabaa ser rêyê pêxember be. Ne muxlis bî ser rêyê pêxember bî piq ket. Muxlis bî û ne ser rêyê pêxember bî ket. Ati'ullah ve ati'ur Rasul. Ev e mesela. Barakallahu fikum ve cezakumullahu xeyran. Em pirs dikin ji Allah subhanahu ve teala. E'malê me hemî xalis be ji bûna Allah subhanahu ve teala û ji me û ji we qebûl bike. Allahümme amîn. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.